ثم أمسك جبريل حياء من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ялх жоьжахатин цӀе а яьккхина, Жабраил-малик сецира, Делан элча гӀайгӀане а волуш, Делан элчано: «ХӀай Жабраил, хьо саца хӀунда сеци? ХӀай Жабраил, ворхӀалгӀа жоьжахати йийцахьа шена», аьлчахь, فقال عليه الصلاة والسلام, Жабраил-малик элира: «يا محمد، فيه أهل الكبائر من أمتك الذي ماتوا ولم يتوبوا». ХӀай Мухьаммад, валлахӀи, хьоьх эхь хеташ ала ма ца ло шена. ХӀай Мухьаммад, хьоьх бехк лоьцуш ала ма ца ло шена. Оцу ворхӀалгӀа жоьжахати чохь хьан умматах даккхий къинош дина хилла болуш болу нах хир бу хьуна. Цул тӀаьхьа оцу къинош тӀехь бала а белла, тоба а ца деш, дӀакхелхина хилла болуш болу нах хир бу хьуна оцу ворхӀалгӀа жоьжахати чохь, элира Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа: «يا جبريل, хӀай Жабраил, أو يدخل أحد من أمتي النار؟» ХӀай Жабраил, шен умматах жоьжахате гӀур болуш нах хир бу те, элира элчано. فقال: نعم. Жабраил-малик: «Хир бу», элира Делан элчане. ثم بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبكى جبريل. Делан элча вирхина, Жабраил-малик дирхира, Делан салам хийла цунна. Делан элча гӀо хилла охьавуьйжира. Делан элча гӀо хилла охьавуьйжира, кхетам чуьра ваьлла. Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, шен голаш тӀе Делан элчан корта а биллина, Делан элча меттавеанчул тӀаьхьа, Делан элчано хаьттира: «Я Жибрил, баккъалла гӀур ду те шен уммат жоьжахати чу?» аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Мухьаммад, дуьнен чохь даккхий къинош дина, баханца а ца бойла, Ӏазап Ӏовшанца а ца бойла хила болуш болу нах хьан умматах жоьжахати чу гӀур бу хьуна», аьлла, чӀогӀа кхетам чуьра ваьлла охьавуьйжира Делан элча, Делан салам хийла цунна. Вилхара Делан элча, Делан салам хийла цунна. Цул тӀаьхьа шен хӀусам чуьра ара ца волуш, кхо де буьйса даьхна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш воьлхуш, сужуд деш воьлхуш, доӀа деш воьлхуш, кхаа денахь буьйса ламазан бен ара а ца волуш, кхо де буьйса даьхна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай моццал хан яьккхина те, вай бахьана долуш вилхина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай жоьжахати дахана кхоьруш, Дала вай дагаван кхоьруш, вай моццал хан яьккхина оцу жоьжахатех кхоьруш доьлхуш, Делан элчано вай бахьана долуш кхо де буьйса даьхна шуна. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазе бен воьдуш вацара, ما كان يوم الثالث. Амма Делан элча воьлхуш, ламазе а вогӀуш, чу воьдуш воьлхуш, ламазе а вогӀуш, чу воьдуш воьлхуш, кхо де буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа, أقبل أبو بكر رضي الله تعالى عنه. Абу Бакр вахара Делан элчан неӀаре: «السلام عليكم يا أهل بيت الرحمة». ХӀай къинхетаме долу цӀийнан ахӀлу, Делера салам-маршалла хийла шуна. «هل إلى رسول الله من سبيل؟» Делан элчанна тӀекхача некъ карор барий те шена? Делан элчанна тӀекхочур варий те ша? Бохуш, Абу Бакр Сиддикъ элчан неӀаре хӀоттина мохь хьекхара. Цхьаллиг цхьамма дас жоп ца делара, Абу Бакр воьлхуш юхавирзира. فأقبل عمر رضي الله عنه. Ӏумар, Дела реза хийла цунна, элчан неӀаре веара. «السلام عليكم يا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀай Делан элчан цӀийнан ахӀлу, Делера салам-маршалла хийла шуна. Делан элчанна тӀекхача некъ хир барий те шена, Делан элчанна тӀекхачийта иза ша, бохуш, воьлхуш мохь беттара Ӏумар, амма Делан элчано жоп ца делара. Цул тӀаьхьа Салманул Фариси вахара, Дела реза хийла цунна: «السلام عليك يا رسول الله». Делера салам-маршалла хийла хьуна, Делан элча. Хьуна тӀекхачалур варий те ша? Делан элчанна тӀекхачалур варий те ша, Делан элчанна тӀекхачийта иза ша, аьлла, жоп ца делара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа юхавирзира иза. ПетӀамат йолчу неӀаре вахара иза. ПетӀамат йолчу неӀаре а вахана, ПетӀамате: «السلام عليكم يا ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀай Делан элчан йоӀ ПетӀамат, хӀай Делан элчан бӀаьрнур, Делера салам-маршалла хийла хьуна. ХӀай Делан элчан бӀаьрнур, Делан элча вуй хаьий хьуна воьлхуш кхаа дене а ваьлла. Делан элча вуй хаьий хьуна шен хӀусамера ара ца волуш. Делан элча вуй хаьий хьуна цхьаллиг цхьа стаг шена тӀе ца вуьтуш. ХӀай Делан элчан йоӀ, аьлла, мохь туьйхира Салманул Фарисис, Дела реза хийла цунна. Делан элчан йоӀ ПетӀамат, Дела реза хийла цунна, ара иккхара шена тӀе хӀума а кхоьллина. Цул тӀаьхьа элчан неӀаре а яхана: «يا رسول الله، أنا فاطمة». ХӀай Делан элча, неӀ дӀаеллахь, ша ПетӀамат ю хьуна, элира цо. ورسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد ويبكي. Делан элча, Делан салам хийла цунна, сужудехь вара иза, воьлхуш вара иза: «Я АллахӀ, шен уммат жоьжахатех хьалхадаккхахь! Я АллахӀ, шен уммат жоьжахати чу ма дахийтахь», – бохуш, воьлхуш вара Делан элча, Делан салам хийла цунна.